Air crash li kazang Manipur victims akhawui kathingun khuiung haira. Manipur Governor na thānda state wui katam kashi maramli high level review kazip pamhaira. Manipur Names of Places Act saklāk eina shurngasak khavai zizimi haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Air India crash li kazang Manipur victims akhawui kathingun khuiung haira. Ajahon tarik 12 thang India Boeing 787 Dreamliner Ahmedabad wui eina London Gatwick vākhavai mi 242 phungzat kasā plane crash chili kazang thādaonao zingkum 28 Lamnuntem Singson wui mortal remains DNA test hapta akhawui thili confirm sāhaira. Victim wui amei khani kala cousins akha zangda mortal remains chi aya ngathor Ahmedabad wui eina Dimapur Airport li Indigo plane eina khuiunga. Chi vāngarok kakhuili Singson Lamnuntem wui shimkhur theisā ngasoda Kangpokpi wui yarui kathānabing, Kuki Students Organization Sadar Hills kala Sadar Hills Private Schools Associations wui mibing zanga. Nagaland media pao athishurda Dimapur Airport ayarli condolence angarān angi Kuki Union Dimapur na ngarānmiya. Angarān angi chili Naga Council Dimapur kala Airport Authority of India Dimapur wui minganinbingla vāzanga. Chizan khavai Kangpokpili khuiung haira. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na thānda state wui katam kashi maramli high level review kazip pamhaira. Kazip chi aya Raj Bhavan Imphal li pamda state li khalei worshimbing quality mathākhamei kala vāshungkhamei maram ngasāna chi. Secretary of the Department of Education, Schools and Pravin Singh na worshimli mingchan kasā maram phaichitheida district wise school distributions mathāsangla khavāt khalei maram hāngchitheiya. Enrollment rates mathāmei khavai yangkasang darkar kasābingla hāngchitheiya. Governor Bhalla na kasatsangda high quality, inclusive kala equitable educations khuikharā darkar sāya jihaira. National Education Policy NEP 2020 kala Integrated Teacher Education Program ITEP hikathā hi eina state wui educational landscape li kaphā khangachei khuirāki kaji maramla hānga. Manipur wui khanuithot kasemli infrastructure mathākhamei, digital learning tools kala mathālāk eina train sākahai chishutme darkar sāya kajila hānga. Director of Education School NG Bogendro Meitei, Joint Secretary Education School Anjali Jongtham kala senior officials bingna kazip chili zanga. Manipur Names of Places Act chi saklāk eina shurngasak khavai state sorkarna Deputy Commissioner saikorali zizimi haira. Manipur Names of Places Act 2024 eina Extraordinary Gazette li 2024 Mayo tarik 14 thang phongmida ngalāngda zatna phok kahaina. Land Resources Department na office memorandum mikashokli kahāng, Manipur alungli apamwui aming kaphokla maningakha khangachei saikora department chiwui khamayā rida khuiphalungra. Act chiwui azingli authorities na Place Names Committees semda china state sorkarli report kala recommendations miya chi. Act chi saklāk eina shurkhavai government departments kala authorities saikorali zizimi haira. Act chili matung makānda kasāli zingkum 3 kada phatop zangpai. Lupā thing 500 eina lakh 2wui alungli fine parpaiya da hānga. Internally Displaced Persons Management Portal li Moreh Meitei, Meitei localities aming makazang china Moreh shongwui displaced Meiteis bing online registration kasāli kahap leiya da Committee on Protections of Meitei Victims, Moreh COPMEV na kahāngwui eina DCs bingli ziza khami kashokna chi. Meitei localities phangā, Heino Makhong Leikai, Khunou Leikai, Premnagar, Mongyamba Leikai, Turel Wangbam Leikai kala Moreh Bazar, Khongnan Thaba Leikai hibing hi latest Google Map li Kuki aming eina ngacheihaisāya da COPMEV na hānga. Hungpung Hungshili zimik shang mazangmana da Hungpung Hungshi shangvana chishat haira. Maram hi tharkhami press kazip ajahon thang Tangkhul Express TV studio Ukhrulli pamda Hungpung Hungshi shangva Chairman Felix Ningkhanpam Hungshi, Tangkhul Hungshi shangva Chairman Boniface Hungshi, AS Innocent Hungshi, AS Ringhuimi Hungshi, TS Elvis Hungshi, Secretary Hungpung Hungshi shangva athum kazang panel na tharkhami shoka. Press li chānpao mida Hongrei awunga, Hungpung awunga, Meitei awunga kala Hungshi Menkang bloodline wui relationship maram hāngchitheiya. Central Asia wui eina Makhelli rālaga awungawui naongalāvana nao mayara kathum rāpharāya. Kharara Riso, Khongrei Hung, kakhane Hilipam Hungpung Hung kala kakathuma Maza Meitei Hung hoya chi. Chinaongarā kala athumwui shangmibing Kochifu village li vāhaowa, chiwui eina ngalei katun phāmamanda Khongrei Khongteili vāsoma chi. Kha chili mi chungsang mamanda mayar kakhane eina kakathumana kachichāwui ramsom leingaida nganuikhamei khani chi Khongrei Khongteiwui eina pakthuilaga naoda Hamleikhong Hungpung village li vākapamna da claim sāi. Naoda kakathuma china Yaingangpokpi, Oknaopokpi, Imphalli Meitei sāda vāpam kahaina da hānga. Thotrinchan chili katom sāda Hungpungli Meitei Rakhong, Meitei Maharajawui mafa haikhavai pam Mafurung, ngalungli Meitei wowui pheichon leiya kaji hāngsanga. Hungpung awunga shi shimkhur shangnao Hungshi da zatkasāna chi. Hungpung woshi mibingna yun unglaga mei naongarā kathumwui kachanga salai aming Mankang Ningthouja ngasāsāya chi. Mankang hi Tangkhulli Hungshi da khalat kashokna da hānga. Hungpung Hundung Thotrinchan kala Meitei Puyalila Hungpung awunga shi shang zimikda maleisālākmana da hāngsanga. Hili ngasunda Tangkhul zimik Headman's List kala Headman Photo Gallery wui eina Hungpung awungawui aming khuishok khavai hāngkahaina. Maram hiwui vang ajakum Mayo tarik 16 thang Hungpung Headman S Ungayung Peterna Tangkhul zimik shangli hāngda a kaja Hungpung wo chi zimik shangwui mi maningmana da tharmi kahaina. Chithāda sāda Tangkhul zimik shangwui General Secretary na ajakum Mayo tarik 9 thang The Sangai Express li tharkhami shokhaira. Hungpung Village Headman S Ungayung Peter wui aming chi souvenir li misprint sākahaina. S Ungayung Peter hi Tangkhul zimik shangwui mi maningmana kaji tharmi. Ajakum Mayo kachāng Hungpung Hungshi Organizations HAO General Assembly Resolutions 3 li hithāda tāhaida lei kaja, HAO wui alungli zimik shang mazangmana. Hungpung history li Hungpung Hungshi Vashim Hung eina zimik shang blood relationship maleimana da hānga. Zingrotna maram sāda Imphal Silchar National Highway NH 37 li ngalei khamin shokhaira. Ayang ngathor Noney District shong Rongchum eina Ramkhong ngachaili ngalei minda gari tarākha panhaowa. Police na kahāng ngalei khamin chi mashokranglakha achahon yaothang kankhana votyur kaphung gari 296 makānhairasai. Aya min kasang china private kala commercial gari tarākha panhaowa chi. Gari panda khalei kachunga Imphal eina Silchar via Jiribam kankhana vot kaphungbingna da officials na hānga. Ngalei khamin chili mahailāk eina mi sākazā mashokmana. ABCI Infrastructure Private Limited wui mi zangda shongfa chi tharkhavai sāda lei da hānga. Public welfare projects khuikharāli political mikyan eina mayangphalungmara da Yaiskul Assembly Constituency MLA Thokchom Satyabrata na hānghaira. Pankhavai makhalei ningkhamongwui vang developmental activities makham ngayimana da MLA china hānga. Maram hi Shri Shri Gopinath Community Prayer Hall Hiruhanpa Leikaili tharkat kakā ngarāna ngili kahāngna. MLA Satyabrata na kahāng project chi MLA Local Area Development, MLA LAD schemes wui eina kasema. Mahadev kasem chi apam chiwui mibingna kasāngkha pora kahai kala procedures shurda kasā projects na chi. State Assembly suspend sāda leisālala Planning and Resources PR Department wui azingli developmental proposals bing process zatda leiya chi. Legislators kateibingnala yaruina ningkachāng athishurda sākhavai kala yaruiwui phākhavai sākhapili politicize masākhavai MLA Satyabrata na hānga. Forest land ngākkhavai kala environmental law shurkhavai Central Forest Divisions na illegal ngalei kachui crackdown haophok haira. Aruihon tara kaphong shokkahai pheisinda kachikathā mi kala contractors bingna authorize makasā ngalei kachui leikahai divisions china theikhuihaowa ji. Authorizations mathāda mazangla hill earth excavate kasā chi forest law violate kasāna da case kaikhawui preliminary offence report PORs kala FIRs thāsangda legal actions khuikhavai sāda lei da hānga. Officials na kahāng Indian Forest Act 1927 kala the Manipur Forest Rule 2021 wui azingli hill earth and stone hikathā minor minerals bing forest produce sāda classify sāya. Chithāda sāda chikathā ngaleila ngalung kachui transportations hi valid permit mazangla masāpaimana ji. Forest areas li unauthorized excavations masākhavai hāngmathin haira. Chizi khami hi shurngasakkhavai frontline forest staff bing ngasharda yangkhavai key forest entry exit point li check sākhavai hānghaira. Thoubal Okram Maning Leikaiwui shimpam akhali hand grenade haikhamili yaruina makhamayā protest pamhaira. Hand grenade chi zingkum 64 Ningombam Babu Singh Jahiwui shim gate pamli haikasāna ji. Awui akatona kayāng kafali ngathor pung 6 shikhali theikakhuina. Grenade chi Thoubal Police Team na safe sāda khuishokmihaowa. Ningombam Babu Singh chi special contractors na da hānga. Meira Paibis bingna Okram Keithel Community Hall li protest pamda shimpamli bomb haikhami condemn sāi, yaruibingwui safety kala khamataiya sāki kajina da ngavao ngaroka. Attack kasā china khangachee kala malung kharing leingasak haira da protest kasānaobing china hānga. Bomb haikhamili kazangbingli thakta mashun bichar sākhavai kala yarui pankhavai apam chili security patrols mathāmeikhavai sorkarli pohaira. Bomb haikhami chi khipāna khala maram horzak kahai matheiranga. Kathei leiakha police li hāngkhavai pohaira. Investigations wui eina mathāda theikakhui maleiranglakha eina tangda tangnaobing china ngashun ngayā vigilance haira da lei. Union Ministers of Women and Child Development Annapurna Devi na Gender Budgeting Knowledge Hub portal launch sāmihaira. Launch kasā ngarān angi chili ngasoda gender budgeting wui maramli khangasan kazipla khuikahaira. Sector saikorali gender budgeting process malingmei ngasakkhavai kala phākhamei phaikar khuirākhavai ningchuk ngachingarok haira. Gender budgeting kaji hi sorkarwui budget kasemli gender equality li kakatom ningrin zangda yaruiwui paisa khaishok khamili government policies programs wui eina mayarnaola shanaola ngaraichāda kaphā samphangkhavai semkhamili kahāngna. Annapurna Devi na kahāng, shanao sanli invest kasā hi resource khamimang maningmana, kha mashun sākhavai empowered sākhamei Viksit Bharat semda khaleina da Women and Child Development Union Minister na hānga. Zatrā kahai zingkum 11li gender budget allocations mati tangkhai eina mataisang haira. 2014 to 15 kum lupā 0.98 lakhs crore wui eina 2025 to 26 li 4.49 lakhs crore khuirāra da Annapurna Devi na hānga. Central ministries, departments 40wui senior officers bing, state 19, UN Women, ADB wui minganinbing kala National Level Institute wui experts bingna gender budgeting consultations chili shuruk khuiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Air India crash li kazang Manipur victims akhawui kathingun khuiung haira. Manipur Governor na thānda state wui katam kashi maramli high level review kazip pamhaira. Manipur Names of Places Act saklāk eina shurngasak khavai zizimi haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.